fell-awen aytmaten, tiyessetmatin, leḥbab i ɣ-d-ittwalin anda ma tellam, ama di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer s umata, neɣ di tmura n lberrani, anda tellam, lbaraka n Lmasiḥ yid-wen, leɛnaya n Sidi Ṛebbi dima yid-wen daɣen, fell-awen i tettili. Xaṭer Lmasiḥ ikcem-d tudert-nwen, Lmasiḥ ikcem-d ar s ulawen-nwen, netta iweɛd-aneɣ ma neǧǧ tawwurt telli i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad d-ikcem, ad yečč yid-neɣ, ad nečč yid-s. Lbaraka-is, lferḥ-is, lehna-is, dima ad ilin yid-wen aytmaten, tiyessetmatin. Ihi, mebla leɛḍil, akken tettwalim, tadwilt n lqahwa n Dda Qasi tuɣal-d ɣur-wen. Ass-agi daɣen, akken nennum, yella yinebgi-nneɣ Ibrahim akked Lyas, mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Azul. Daɣen yella yid-neɣ Dda Muḥend akked Nurdin, akked wid yellan lqahwa. As-iniɣ ṣaḥit i Sufyan, tanemmirt imi ad testeṛḥbeḍ yis-neɣ di lqahwa-agi n baba-k. Tibarek Ṛebbi, xas akka ulac-it. Ad nsel i ccna-agi, ad nuɣal ar ɣur-wen si leɛḍil. Qqimet-d yid-neɣ ar ticki. A Baba-tneɣ, a Baba-tneɣ, yellan deg igenwan. Bɣiɣ ad k-cekkreɣ, bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ seg wul-iw yeṣfan. A Baba-tneɣ, a Baba-tneɣ, yellan deg igenwan. Bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, bɣiɣ ad k-cekkreɣ seg wul-iw yeṣfan. Seg wasmi i k-ssneɣ ay teččureḍ ul-iw, d kečč ay ḥemmleɣ ay amsellek-iw. Seg wasmi i k-ssneɣ ay teččureḍ ul-iw, d kečč ay ḥemmleɣ ay amsellek-iw, agellid-iw. A Baba-tneɣ, a Baba-tneɣ, yellan deg igenwan. Bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, bɣiɣ ad k-cekkreɣ seg wul-iw yeṣfan. A Baba-tneɣ, a Baba-tneɣ, yellan deg igenwan. Bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, bɣiɣ ad k-cekkreɣ seg wul-iw yeṣfan. Seg wasmi i k-ssneɣ ay teččureḍ ul-iw, d kečč ay ḥemmleɣ ay amsellek-iw. Seg wasmi i k-ssneɣ ay teččureḍ ul-iw, d kečč ay ḥemmleɣ ay amsellek-iw, agellid-iw. A Baba-tneɣ, a Baba-tneɣ, yellan deg igenwan. Bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, bɣiɣ ad k-cekkreɣ seg wul-iw yeṣfan. A Baba-tneɣ, a Baba-tneɣ, yellan deg igenwan. Bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, bɣiɣ ad k-cekkreɣ seg wul-iw yeṣfan. Alléluia. Amin. Tanemmirt a Baba-tneɣ yellan deg igenwan. imi d kečč i ɣ-iselken, d kečč i ɣ-ifkan tudert, d kečč i ɣ-d-ittaken kullec, kal ass. Seg wasmi k-ssneɣ i teččureḍ ul-iw, bɣiɣ ad k-cekkreɣ. Akka s-iqqar ucennay-agi. Bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, d kečč kan i yellan, yeɛni, d amsellek. D amsellek. Ccna-agi nettɣenni-t kul mi ara t-nɣenni, yettak-aɣ-d afud iǧehden deg wul-nneɣ, di tudert-nneɣ, yeɛni, imasiḥiyen. Nekk, ɛla kulli ḥal, ccna-agi, kul mi ara t-cnuɣ, smektayeɣ-d daɣen asmi t-ssneɣ. Nekkini luleɣ-d di twacult di tmurt n Leqbayel ɛlayen, deg udrar n At Yiraten. Tawacult-iw, ɛla kulli ḥal, tekker-d di tneslemt, akka i d-tekker akk twaculin. Umbeɛd, nekkini kkreɣ-d akkenni, selleɣ, heddren-iyi-d f ddin, heddren-iyi-d ɣef Rebbi irkelli. Umeɛna ur tuqneɣ ara. Ur tuqneɣ ara ɣef amek i d-weṣfen Rebbi-nni, amek i t-id-beggnen. Mačči d win i tettraǧuḍ, mačči d win tebɣiḍ. Mačči d win. Di ddunit-iw, segmi d-luleɣ, jamais uẓameɣ, jamais ẓulleɣ, xaṭer ur tuqneɣ ara. Nekk di ddunit-iw daɣen, amek i s-qqaren, dans mon principe d'existence, je ne fais que ce dont j'ai l'assurance, dans la conviction. Donc, keččini, ccɣel am ṭṭumeɛ. Ayen ur twalaḍ ara, ayen ur Ayen ur tuqneɣ ara, ur t-xeddmeɣ ara. Xaṭer ur tettsammeḍ ara. Daɣen ur tezmireḍ ad txedmeḍ lḥaǧa ma ur tuqneḍ ara. Xaṭer akk ad txedmeḍ ur tuqneḍ ara, amek ara tqenɛeḍ wiyaḍ? Amek ara tuqneḍ di tudert-ik n yal ass? Ad txedmeḍ kan am wiyaḍ? Qqimeɣ akkenni, ttnadiɣ toujours fell-as. Acu yeǧǧan ttnadiɣ ɣef Rebbi akkin n tidet? D yiwet lḥaǧa. Nniɣ-as tura, lukan Rebbi-agi mačči d amesbaṭli i yella, Rebbi-agi ala aɛaqab a ɣ-iɛaqeb, nniɣ-as tili di ddunit-agi, a ɣ-ikkes akk amur-nneɣ di ddunit, ur nuklal ara ukan nɛic. Mais nniɣ-as Rebbi-agi i ɣ-d-ifkan, nettɛic yal ass, nettidir di mkul ḥaǧa, yesseɣzaf leɛmer-nneɣ i kullec. Nniɣ-as, Rebbi-agi, labud ad t-afeɣ yelha. Dɣa yeqqim akkenni usirem-agi deg wul-iw. Ruḥ ya zzman, armi d yiwen wass, lliɣ akked yiwen umeddakel-iw, neqqim di tejmaɛt, akken teẓram akk di tmurt n Leqbayel, mkul taddart tesɛa tajmaɛt. Neqqim akken di tejmaɛt, ad nettqeṣṣir, yiwen yiḍ akkenni. Umbeɛd, nekk sɛiɣ di leɛmer-iw 18 iseggasen. Dinna, neqqim ad neḥku ɣef wayen i ɣ-d-yezzin. Nella nettwali deg yitran igenni, wala yiwen lweqt akken qqaren-ak ma twalaḍ itri iɛedda-d kan, ad tefkeḍ lebɣi-k, ammer ad d-iḍru. Neqqim akken ad nettqeṣṣir gar-aneɣ, ɛla kulli ḥal lḥaǧa i ɣ-yeɛnan kan nekni. Ugad i d-iqqimen ar tama-nneɣ, neɣ f yidis-nneɣ, d imasiḥiyen. Lweqt-nni, di taddart-nneɣ nesɛa imasiḥiyen. Donc, yella yiwen n groupe dinna, imasiḥiyen llan di tmanya yid-sen, qqimen di tejmaɛt, ad ttraǧun ad d-asen wiyaḍ bac ad ruḥen ad ḥemden Rebbi di lexla, ad beɛden akin cwiya ɣef taddart. Dɣa yiwen seg-sen yettḥessis-aɣ-d i nekkni acu nhedder di sin yid-neɣ, isem-is Caɛban, yekker-d umbeɛd, yeddem-d awal n Sidi Rebbi, iruḥ-d ɣur-neɣ, yebda aɣ-d-iḥekku ɣef Sidi Rebbi. Dɣa yebda aɣ-d-ittbeccir akka ukli. Nekkni lweqt-nni ur nessin acemmek. Dɣa yebda ak-yeqqar Sidi Rebbi yusa-d, iḥemmel-aneɣ, yusa-d s ṣṣifa n umdan, d mmi-s Sidna Ɛisa, i wakken ad ɣ-islek. Lḥaṣun, ɛla kulli ḥal, ur nefhim acemmek di tazwara-nni. Iḥka-d, iḥka-d, a Sidi, ur nefhim ara. Netta acu i ɣ-d-yenna? Yenna-yak, ma d ay yella tebɣam ad tissinem kter ɣef Sidi Rebbi-yakini, aɣret awal-is, daɣen ma yehwa-yawen, aset-d ɣur-neɣ ar unejmuɛ-nni-nneɣ. Nekkni neqqar-as la communion fraternelle. Ad d-tasem di lmuḍeɛ flan, yefka-yaɣ-d ssaɛa. Yefka-yawen-d ssaɛa, s wani war cukk kan. Nekk amek xedmeɣ? Di teswiɛt-nni kan, ad twaliḍ kan, di teswiɛt-nni lliɣ d win yettnadin ɣef Sidi Rebbi, ɛla xaṭer di tudert-iw ɛeddaɣ-d akkenni tiswiɛin n ddiq, ttwarwiɣ akk. Ttwarwiɣ, ama di lakul, ama deg uxxam, ama d imeddukal, ur sɛiɣ aucun repère lweqt-nni. Umbeɛd, nniɣ-as, ddmeɣ-d, wwḍeɣ s axxam, ddmeɣ taktabt-nni, l'Évangile selon Jean, ddmeɣ-tt-id ad tt-qqareɣ. Dɣa din i d-mlaleɣ Sidna Ɛisa, ẓriɣ belli ḥekkun-d fell-as di ddin, Sidna Ɛisa, am Sidna Musa, et cetera. Mais di tektabt-nni, Sidna Ɛisa i d-ibeggnen dinna weḥd-s. Tma di tektabt tamezwarut, akken i neɣra, nessen akk Nesla s Sidna Ɛisa, mi ur s-nefki ara lqima aṭas, ur s-nefki ara, qqaren-ak d nnbi am wiyaḍ. D nnbi wiyaḍ, donc, donc, akini netbeɛ kan nnbi aneggaru. Akka i d la conclusion n ddiyana. Mais di Linǧil-nni mi t-qqareɣ akken ufiɣ belli Sidi Ṛebbi d bab n leḥmala. Sidi Ṛebbi, ɣriɣ, yenna-yak iḥemmel aṭas ddunit imi d-ifka mmi-s Sidna Ɛisa i wakken ad ɣ-isellek. Ufiɣ belli Sidna Ɛisa, uqbel ad yali s igenni, yefka-d ṛṛuḥ-ines, yeǧǧa-t-id deg wul n win d tin i t-iḥemmlen. Yeɛǧeb-iyi-d, yers-d fi lxaṭer-iw. Dɣa bdiɣ akken ad keččmeɣ. Acu xemmeɣ tikkelt tis snat, nniɣ-as ihi ad ruḥeɣ ad ten-ẓreɣ werbaɛ-agi bac kan ad d-sfehmen acu-t akk ccɣel-akini. Asmi ssawleɣ i Ceɛban, nniɣ-as aql-i ad n-ruḥeɣ, yenna-yak as-d, nemyussan ɛla kulli ḥal di taddart, mačči d lberrani. Asmi wwḍeɣ, amnet-iyi, ufiɣ-ten ad cennun, umbeɛd ciṭ kan akka ttẓallan Sidi Ṛebbi. D tikkelt tamenzut di tudert-iw i walaɣ amdan neɣ tarbaɛt ttẓallan Sidi Ṛebbi di lluɣa-nsen s teqbaylit. Nekk ǧeɛleɣ Ṛebbi ma s-tẓalleḍ, ilaq ad s-tẓalleḍ s tṛumit neɣ s taɛrabt. Ɛla kulli ḥal s taɛrabt i t-nefhem nekni. Ziɣen Ṛebbi yefhem akk lluɣat. Yebɣa ad s-nẓall s lluɣa-nneɣ, yerna di lluɣa n yal yiwen, deg wayeg ad tafeḍ iman-ik. Di lluɣa-inek ad tafeḍ iman-ik. Tzemreḍ ad tẓalleḍ s teglizit, keččini d aqbayli. Tma bac kan thedreḍ i Ṛebbi, ilaq ad teẓreḍ acu s-teqqareḍ. Voilà, ilaq ad teẓreḍ ayen i d-itteffɣen akk seg wul-ik, mačči kif kif ma t-id-tiniḍ di lluɣa-ik neɣ di lluɣa n wayeḍ. Ṣṣeḥ. Dɣa dinna walaɣ-ten akken, dɣa cerweɣ akken, qqimeɣ akken i k-qqaren, tekcem-iyi akken lferḥ. Nniɣ-as, waw! Nniɣ-as, icǧehd-iyi-d akter. Tikkelt tis snat ufiɣ-ten-id cennun di tẓallit-nsen, acu i d-iɛeǧben daɣen, lehdur-nsen d lehdur-nni, ttḥemmiden Ṛebbi, heddren ɣef Ṛebbi, ssemɣaren ccan n Sidi Ṛebbi. Mačči d lehdur-nni d umi d-nettɛawad kan. Wala d nekkni di tẓallit-nni n ddin, ad taweḍ kan i lehdur-nni. Nniɣ-as, safi Ṛebbi nezmer ad s-nehder ihi. Ɣas fhem-iyi-d. Fhem, ccɣel mačči d la récitation, mačči automatique, mačči la récitation. D ayen sxedmen, d ayen i s-teḥkuḍ i Ṛebbi. Umbeɛd yessefhem-iyi-d yiwen, yenna-k tura mi nḥekka akka Ṛebbi, ad tǧeɛleḍ Ṛebbi yeẓra ara acu yellan deg wul-nneɣ? Yenna-k yeẓra. Umeɛna yenna-k ma nhedder akken i Sidi Ṛebbi di tẓallit, annect-nni yettbeggin-d belli nesɛa liman akken ad ɣ-d-iqbel Ṛebbi, ad ɣ-d-yerr iẓalliyen-nneɣ. Yesɛa lḥeqq. Umbeɛd, acḥal, mi yekfa unejmuɛ-nni, uqbel ad yekfu, yewweḍ-d lweqt anda nettak-d des témoignages. Ayen akk cchahadat. Cchahadat n wayen i yeḍran. Ayen yeḍran. Ḥaca win ara k-yinin, a Sidi Ṛebbi, ad nbarek Sidi Ṛebbi, ad t-nḥemdet, ad t-neckeṛ, axaṭer ẓẓulleɣ-as i wakken ad d-innal yemma tuḍen, han yesseḥla-tt. S yisem n Sidna Ɛisa. Tfehmeḍ? Walaɣ belli Sidi Ṛebbi mačči kan am win n zik i ɣ-d-mlan akken yebɛed, nessawal-as ur neẓri ara anda yella, umeɛna ḥusseɣ-as iqerreb-d ɣur-neɣ. Donc, dinna i walaɣ belli Sidi Ṛebbi iqerreb-d. Yerna ccnawi-nni akk i ncennu, am akka i ɣ-d-icna Dda Muḥend, d tigad akka i ncennu, ncennu-tt seg wul-nneɣ, d lehdur-nneɣ, ṣṣut ḥninen. Dɣa dinna i fehmeɣ belli ula d nekkini zemreɣ ad xedmeɣ akka i xedmen nutni. Lmeɛna-s zemreɣ nekk ad ẓalleɣ s teqbaylit, ad cnuɣ s teqbaylit, yerna ad ḍemɛeɣ ɣer Sidi Ṛebbi akken ad yi-d-iqbel. Din i bdiɣ umbeɛd ttẓallaɣ ɣef yiman-iw qbel. Nniɣ-ak lliɣ zik ttkeyyifeɣ, lliɣ zik, ɛla kulli ḥal, akken i k-qqaren ffɣeɣ akka cwiya ubrid, mačči am win i d-nǧer gma, lejdud-iw. D'ailleurs, aṭas i iwehmen, nnan-ak ayen akka Lyas ur tesbiɛeḍ ara. Voilà, c'est l'adolescence aussi. Dinna, umbeɛd rriɣ kullec gar ifassen-is, a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ttxil-k beddel-iyi, beddel iberdan-iw, ttxil-k, ḥun fell-i, sellek-iyi. Seg wass-nni ar ass-a, Sidna Ɛisa ibeddel akk tudert-iw. Umbeɛd imawlan-iw, asmi ẓran belli umneɣ, nekkni deg uxxam-nneɣ, on n'est pas des fanatiques, donc nnan-ak ad nwali acu d-yewwi Sidna Ɛisa-yagi di tudert-ik, ad walin ma d ayen yelhan neɣ d ayen n dir, yufa-d lḥal belli d ayen yelhan, qeblen-iyi. Umbeɛd, aseggas i d-iteddun, ttuɣeḍseɣ deg waman, umbeɛd gma yumen, gma i d-ikkan, umbeɛd ugareɣ 3 snin yumen. Sinna umbeɛd, kkes-d umi ur ḥkiɣ ara ɣef Sidi Ṛebbi. Ula d tacixet-inu di lakul ḥekkuɣ-as. Mi nekfa leqraya, as-ḥkuɣ ɣef Sidna Ɛisa, ad qqar-iyi-d, a Lyas, mazal-ik ur tefhimeḍ ara tura, ad timuḍ ad tissineḍ. Nniɣ-as, ukan mačči d Sidna Ɛisa i d-yerran akka i lliɣ, nniɣ-as, ur yettak ara akk tegnit am i n-hedreɣ fell-as. Dɣa, umbeɛd qeddceɣ di tmezgida-inu, ḥekkuɣ ɣef Sidna Ɛisa. Dinna i fehmeɣ yiwet lḥaǧa, fehmeɣ yiwet lḥaǧa belli Ṛebbi iḥemmel-aneɣ. belli Ṛebbi mačči d win i ɣ-bɣan ayen n diri, umeɛna d win yebɣan ad nettwasellek. D annect-nni yeǧǧan ula nekk ḥemmleɣ wigad ur t-nessin ara, zik. Zik qqareɣ-as kul yiwen yeslek i yiman-is. Mi tura wigad ur t-nessin ara, ttɣiḍin-iyi. Qqareɣ-as, ula d nekk lliɣ deg yiwen n lweqt ur ssineɣ ara, aṭas i ɣaḍeɣ. Même ula d Ṛebbi ɣaḍeɣ-t. Asmi ssneɣ. Mačči ula d Ṛebbi tɣaḍeḍ, xaṭer iḥemmel-ik, segmi d-yusa ṣṣifa n mmi-s, yefka tudert-is fell-ak. Voilà. Tura nekkini ass-agi, ma d-mlileɣ atmaten d tiyessetmatin, ɛla kulli ḥal, nettḥemmid Ṛebbi ajmiɛ. Amin. Daɣenni heddreɣ akka fell-as, ɣef wigad ur t-nessin ara. Tanemmirt a Lyas, ad k-ibarek Ṛebbi. Ad d-nuɣal ahat s awal, axaṭer s-ǧǧeɣ Ibrahim ahat ad k-d-ifk yiwen usteqsi ma yella yesɛa akka. Kini bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ uqbel ayaki, as-iniɣ i Lyas déjà ad ɣ-d-imudd acu ad nsew. Kini efk-iyi-d yiwet n latay. Efk-iyi-d afenǧal n lqahwa. Lqahwa, ma ulac. Efk-iyi-d ula nekk lqahwa, ad nbeddel. Taxfift. Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer ccna i d-yewwi Dda Muḥend. Donc, akken neqqar tikkelt tadwilt, ccna i yexdem Dda Muḥend, tikkelt-agi yewwi-aneɣ-d ccna, mačči d netta i t-ixedmen. Xedmen-t terbaɛt n At Buwaddu, n At Ɛmer, akked At Jima, yeɛni n At Buwaddu. Nessawaḍ-asen sslam, neqqar-asen lbaraka n Lmasiḥ dima yid-wen, ur ken-yettaǧǧa ara Lmasiḥ, yettu ara lxir-nwen. Sslam-nneɣ d ameqqran fell-awen, i Wat Buwaddu akk anda ma tellam, lǧiha Iwaḍiyen, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ili-ken dima di lferḥ. Dɣa Belqasem si Kanada ixdem-aneɣ-d ammu, yeɛni iceggeɛ-aneɣ tabrat bac kan ad ɣ-iceggeɛ, yettsellim-d fell-awen, d'ailleurs yettsellim fell-ak s yiman-ik. Voilà, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ar Brahim. Ma yella tesɛiḍ asteqsi, ad s-t-id-tefkeḍ i Lyas, yeɛni ɣef cchada-ines, axaṭer atan ad ɣ-d-iḥekku cchada-s amek yumen. Lyas, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni ayen i ɣ-d-tenniḍ d ayen, amek i k-d-yenna, yessefraḥen, u d ayen i ɣ-d-yettaken afud i wakken ad neqqim deg ubrid-agi, i wakken ad neqqim di lferḥ-agi. Acu bɣiɣ ad ḥṣuɣ, tehḍeṛ zgelli, amek armi, ansi k-d-tekka, amek ara s teqbaylit, cette conviction. Leqniɛa. Leqniɛa-agi, belli xaṭer aṭas n tmurt neɣ tamurt n Leqbayel umnen s Sidna Ɛisa, xaṭer yewweḍ-d lḥal, llan deg yiwet n ddyana, umbeɛd uɣalen ur uminen ara s wacemma, ur uminen ara akk s Ṛebbi. Ur bɣan ara akk ad amnen s Ṛebbi, axaṭer akka d asgelli, ufan belli d aṛebbit i iḥemmlen kan yiwet tutlayt, d aṛebbit i iḥemmlen kan yiwen n lqum, ad d-nini, neɣ akka. Yuɣal netteffeɣ, enfin, netteffeɣ ubrid, ur ḥṣiɣ ara ma d agla d awal i yelhan ad d-nini akkagi, belli neffeɣ ubrid, mačči d abrid umi neffeɣ. Imi nuɣal, amek qqaren, ur ɣ-yeɛǧib ara, yeɛni ubrid-nni i d-netbeɛ s lejdud-nneɣ akken i d-nekker. Amek armi keččini, ṭa keččini d yiwen ur tetbeɛeḍ ara, yeɛni, ddyana-agi akken tt-tebɛen wiyaḍ? Bɣiɣ ad ẓreɣ, yeɛni, amek armi i d-tusiḍ ɣer leqnaɛa-agi belli yella uṛebbit, aṛebbit n ṣṣeḥ, aṛebbit n tidet, tettḥewwiseḍ quand même ad tissineḍ aṛebbit. Teẓriḍ acu d-ufiɣ? Yiwet lḥaǧa taki, ar tura tqenneɛ-iyi. Ufiɣ-d belli Sidi Ṛebbi-agi i ssneɣ, Sidna Ɛisa, ur k-issnen ula d kenwi, yedder. Ad k-d-sfehmeɣ tura taki amek akka yedder. Zik, ayen akk ttedɛun, ayen akk tettẓalla yemma, han, par exemple, yemma neɣ xalti ttẓallat, umeɛna ttwaliɣ am akkenni ccɣel Ṛebbi ulac-it. Tiẓalliyin-nsent ur s-t-id-yettarra ara, tiẓalliyin-nsent. Am akkenni, ma tẓalleḍ, am akken terriḍ-as kan lḥeqq-is, ad s-fkeɣ lḥeqq-is i Ṛebbi. Ala, yettarra-as-iyi acḥal? 5 minutes, ala, ad s-fkeɣ 5 minutes. Ayi, acḥal? Yekfa, salam ɛlikum. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer lecɣal-inu. Umbeɛd ufiɣ-d belli ad tettɛiciḍ akked Ṛebbi ur tessineḍ ara. Donc, ufiɣ-d belli taki d yiwet. Ufiɣ-d tis snat, leqniɛa-nsen, ur sɛin ara leqniɛa di Ṛebbi-agi, parce que qqaren-ak tikwal Ṛebbi ad k-iwet, ad k-iwet s wayen n dir, ma akken iwet-it Ṛebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit. Akini yuhan wahna iwet-it Ṛebbi, atan wukini iqudd-as-tt Ṛebbi, atan wuki yekteb-as-tt Ṛebbi, atan wuki yessegrareb-it Ṛebbi. Ufiɣ-d iman-iw, nniɣ-as kullec d Ṛebbi, meḥsub lexṣara d-ikkan yeɛmed Ṛebbi fell-as, d netta, d lafuṭ-is. Kini teččur-as, yeččur-as Ṛebbi, d-ḥekkun. Donc, c'est une idée fausse sur leur Dieu. Évidemment, c'est pas le vrai Dieu, évidemment. Donc, ayaki akk jemɛeɣ deg uqerruy-iw, nniɣ-as, ilaq ara akka yili, nniɣ-as, Asmi d-wwḍeɣ, ḥkan-iyi-d f Sidna Ɛisa, jerrbeɣ-t s yiman-iw, f wanect-agi i k-d-nniɣ, s kra n win ara yebɣan ad yamen, ilaq ad t-ijerreb s yiman-is. Amin. Asmi t-jerrbeɣ nekkini, walaɣ, ḥkan-iyi-d, qerrbeɣ ɣer zdat, umneɣ seg wul-iw, ur ruḥeɣ ara s ttxemmam-iw, ad s-iniɣ amar ad d-afeɣ aya d waya. Dinna jerrbeɣ belli Sidi Ṛebbi-agi yedder, yettḥessis di tẓalliyin-nneɣ, d netta i ɣ-d-yettarran lwijab, d lebɣi-s yugar lebɣi-nneɣ. Lebɣi-s, Ṛebbi yebɣa-yaɣ leḥwayeǧ anda nekni balak ur s-nexdim ara leḥsab i yiman-nneɣ. Balak netta iḥemmel-aneɣ akter-nneɣ. D annect-agi i d-ufiɣ, d annect-agi i yeǧǧan ula d nekkini. Ass-akini, beggneɣ-d leḥmala i wigad ur t-nessin ara, beggneɣ-d leḥmala i tmurt-iw, beggneɣ-d leḥmala i wigad i ɣ-iḥekmen. Zik kerheɣ-ten akk, qqareɣ-asen akk d kenwi i ssebba n lhemm-nneɣ. Ihi, amek ad d-tlaleḍ di tmurt anda ur tesɛiḍ la lxedma, la axxam, la zzwaǧ, la ssiɛqa, umbeɛd akini nruḥ ad tẓalleḍ, d Ṛebbi akka akini daɣen yewten-aɣ-d s zzelzla, yewten. Tfehmeḍ amek? C'est vraiment un instinct du monstre. Voilà, akini nehẓer ayen ad d-yawi tafḍist akka yedden. Ccɣel-is ixeddem, ki yettraǧu kan anda neɣleḍ kan ad d-iseɣli fell-aɣ tiɣrit. Voilà, netta umbeɛd asmi t-id-ufiɣ di Linǧil, mi ufiɣ-d Ṛebbi belli iḥemmel-aɣ. Ufiɣ-d belli Ṛebbi yesseɣzaf amrar, même i win iweɛren. Ṛebbi d tidet. Ṛebbi d tidet. Axaṭer win akken i f nesla akken finalement, mačči n tidet finalement. Mačči d Ṛebbi-nni akken i d-ndikuvri di Lmasiḥ neɣ di Tektabt Iqedsen. Voilà, donc mačči d winna, f wanect-akini d-uɣaleɣ, seg wasmi akken i d-hedren, seg wasmi akken i jerrbeɣ, tura qrib 18 n sna, ur ḥbiseɣ ara akk. Yerna ttmenniɣ akka di Sidi Ṛebbi, akka ad isnerni liman-inu, akken ad sen-ḥkuɣ wigad ur t-nessin ara. Acki seg mi s-kksen ɣer ass-agi, yennerna liman-ik aṭas, xaṭer keččini d win yesɛan akka lebɣi meqqren, tebɣiḍ ad tkecmeḍ dans une nouvelle dimension. D'ailleurs, tebdiḍ yakan, aql-ak aṭas n tmussni i d-tessneḍ, lameɛna tamussni-k nekki d cchada-iw nekkini fell-ak. Asmi xaṭer ssneɣ-k di tmurt aṭas ayaki, kter 15 n sna, waqila. Ass-agi akken nemlal-d deg tesmlal-nneɣ, tesmlal-aɣ-d Lmasiḥ, aql-aɣ gar-aneɣ, d'ailleurs ula d Ibrahim. Ttwaliɣ aṭas ubeddel deg-k. Abeddel, yeɛni rrẓana, la sagesse, lefhama, leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, wayaki, akken d-nniḍ akka, yezmer lḥal, lukan ur d-ikcim ara Lmasiḥ di tudert-ik, ahat d abrid nniḍen ara teṭṭfeḍ, tebdiḍ-t-id s wawal-ik, s yiman-ik i t-id-tenniḍ, mi tesɛiḍ di leɛmer-ik 18 n sna, tebdiḍ ad tettḍiɛeḍ akka cwiya, tesseɣriḍ aqerruy-ik. D ṣṣeḥ, cciṭan yebɣa ad k-yawi aniwer nniḍen. Lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-k-d, "Ruḥ-d ar ɣur-i." Teddiḍ yis, akken yexdem i Matthieu, aussitôt. Imir-nni teddiḍ yid-s akka. Imir-nni kan ur tendimeḍ ara. Acḥal n snin, d cchada-iw ula d nekkini, leɛmer ur nedmeɣ, axaṭer Sidna Ɛisa leɛmer-is ur ɣ-yessexṣar, neɣ ur ɣ-yessexṣar, neɣ ur ɣ-yesseɣben. Neṭṭef dima ar zdat, nekkini taẓallit-iw dɣa tura d keččini ad tkemmleḍ ar zdat. Amin. Ad k-ibarek keččini, tawacult-ik, dɣa sslam-a, ssiweḍ sslam i twacult-ik, i yemma-k, baba-k, i watmaten-ik. I baba, i gma, gma nniḍen daɣen akked tmeṭṭut-is. Nekkini ttẓallaɣ fell-asen i wakken ad amnen. Umneɣ belli d Ṛebbi ad ten-iqennɛen, xaṭer ur nezmir ad nqenneɛ yiwen. D Ṛṛuḥ n Ṛebbi i yettqennaɛen. Umneɣ, xas akken yemma d tin yettamnen, tettagad Ṛebbi. Tḥemmel ad teḥku fell-as, umeɛna ula d nettat, ḥkan-as f Ṛebbi-nni mačči n tidet. Ṛebbi-nni mačči ad d-nekker d tidet. Ttmenniɣ ass-agi di Ṛebbi wakken ad d-ibeggen iman-is ɣur-s. Amin. S yisem n Sidna Ɛisa. Tagi d taẓallit-nneɣ, taẓallit-nneɣ daɣen, ya Ibrahim, akked i watmaten d tiyessetmatin-nneɣ akk i d-yettwalin tadwilt-agi, yesɛan, ama d atmaten-nsen, neɣ d imawlan-nsen, d leḥbab-nsen, d irgazen yesɛan tilawin-nsen, tilawin yesɛan irgazen-nsen, ur yuminen ara s Lmasiḥ, neẓẓul s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakken ad d-nal ulawen-nsen, ad d-ikcem tudert-nsen, u ad d-ikcem leslak deg yixxamen-nsen, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i t-neẓẓul. Ibrahim. Bɣiɣ kan ad kemmleɣ awal ɣef gma-tneɣ Lyas, netta yehḍer-d, yettma yehḍer-d ɣef yiwen umasiḥ, yiwen i iqeblen Lmasiḥ, i yellan, yeɛni d aqbayli. Yehḍer-d seg lli, yeɛni, amek ad k-d-iniɣ, ça m'a touché un peu, Ḥuzaɣ-k-id. Mliḥ, mliḥ, ayɣer? Xaṭer keččini thedreḍ s ddiyana-nneɣ i yellan di tmurt, di tmura n Lezzayer, d Tunes, d Merruk, di tmura nniḍen merra. Tineslemt, tineslemt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yettma bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, gar ticiwin, nekk inselmen ḥemmleɣ-ten, ḥemmleɣ-ten seg wul. Axaṭer Sidna Ɛisa yeqqar-ak ilaq ad tḥemmleḍ lɣir-ik. Ineslem d lɣir-iw, ḥemmleɣ-t mliḥ, mliḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Acu d-yenna seg-nni, yeɛni, yettwali aṛebbit s udebbuz, ha? Nekkini sliɣ i yiwen akka le témoignage n yiwen uṛumi, ula d netta yekka-d seg yiwet n ddyanat, mu neqqar le catholicisme. Ula d netta yeqqar-d, ttwaliɣ, yeɛni s tefransist amek i d-yeqqar, yeqqar ttwaliɣ un père fouettard. C'est un père fouettard. Tsemma d aṛebbit, ur txedmeḍ lḥaǧa, ad t-deffir-ik, yeɛni, yuɣal yettagad aṛebbit-agi. Ass-agi-nni, lɛebd-agi, aṛumi-agi, yuɣal d amasiḥi, d amasiḥi n ṣṣeḥ, yernu yuɣal akken qqaren d ameksa, un pasteur. Ɣef wannect-agi, taqsiṭ-agi, nekkni s tutlayt taqbaylit i d-yeɛna ar ɣur-neɣ Sidna Ɛisa, axaṭer kksen-aneɣ iles di tmurt-nneɣ, u Sidna Ɛisa yerra-yaɣ-d iles. Twalaḍ d acu ara k-d-iniɣ? Sidna Ɛisa yefka-yaɣ-d iẓri, yerna-yaɣ-d iles. Yerna-yaɣ-d, yettma, akken ara nehḍer, akken mačči am winna i ɣ-innan, walit ayen i bɣiɣ ad twalim, hedṛet ayen i bɣiɣ ad thedṛem. Tfehmeḍ? Ass-agi-nni Sidna Ɛisa d acu-t, d tilelli-agi i nesɛa yid-s, yeɛǧeb-iyi mliḥ acu i d-tenniḍ, il y avait un groupe, ça tombe bien, parce que je cherchais Dieu. Mais ki bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ belli tout concourt au bien de celui qui aime Dieu. D Rebbi, muqel kan, mi ara k-d-issawel Rebbi, alukan, à l'époque, c'était en 1998. 98, Lezzayer tettɛici yiwet teswiɛt, yiwet tiswiɛin iweɛren, anda balak lǧameɛ ffɣent. Maca ad d-tiniḍ imasiḥiyen deg yiwet taddart. Donc, dinni walaɣ belli Sidi Rebbi yeqqim, yurǧa mi d-yewweḍ wass, mi d-yewweḍ wass, anda akkenni di ṣṣeḥra, anda akken ulac aman, issufeɣ-d aman. Donc, anda akken ffudeɣ nekkini, ttnadiɣ fell-as, di tlemmast n ṣṣeḥra, yessufeɣ-iyi-d aman yellan gar yimasiḥiyen-agi, bac ad d-hedren fell-as. Xaṭer, amek ad d-tiniḍ di taddart-ik lweqt-nni llan imasiḥiyen? D lmuḥal ad d-tiniḍ balak di Lezzayer tamaneɣt ulac-iten. Iba, Sidi Rebbi iger-iten-id akken dinna, iwakken ad ilin. En fait, llan imasiḥiyen, si zik llan imasiḥiyen, yeɛni di tmurt-nneɣ, d acu ttwaffren, xaṭer isderg-iten, amek ad d-tiniḍ, iɣumm-iten wagu, xaṭer n lxuf, aṭas n leḥwayeǧ i yellan, xaṭer ttwaqehren aṭas imasiḥiyen-nneɣ imezwura uqbel iseggasen n 80. Aṭas i yellan, meɛna la sécurité militaire tessufri-ten, ḥerṣen-ten mliḥ, armi ɣelqen-asen imawen, lameɛna yewweḍ-d yiwen n lawan anda yeṭṭerḍeq uɛbar, akken k-yeqqar. Donc, imasiḥiyen ǧuǧǧgen-d, tanemmirt i Sidi Rebbi. Cwi kan llan, xaṭer d lmelḥ n ddunit, d tafat n ddunit, teǧǧuǧeg tmurt-nneɣ. Ma ihwa-yawen, akka bla leɛḍil, tikkelt nniḍen nezmer ad d-nawi akka awal ɣef tmurt, et puis nudder-it-id aṭas. Nekkni d wid yettxemmimen ɣef tmurt-nneɣ, xaṭer tamurt-nneɣ nḥemmel-itt akken s-yehwa tella. Neẓra d acu tt-iṭṭfen, cciṭan iger-d ifassen-is i wakken ad tt-iḥezzem irkelli, i wakken Lmasiḥ ur yettili ara dinna, lameɛna Lmasiḥ anda yekcem, yiwen ur yezmir ad t-iḥbes. Xaṭer tiwwura yeldi, yiwen ur yezmir ara ad t-iɣleq. Tadwilt tiweḍ-d lḥedd-is. Ad sen-iniɣ, wen-d-iniɣ tanemmirt i kenwi, tanemmirt i Sufyan, Dda Muḥend, d-iwwin ccna igerrzen. Nekkini ad wen-d-iniɣ aytmaten, tiyessetmatin, i kenwi i ɣ-d-iwalan, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, qqimet-d yid-neɣ di tedwilin d-iteddun, di leɛḍil ad d-nuɣal ar ɣur-wen, ttẓallat fell-aneɣ, nekkni nettẓalla fell-awen, Sidi Rebbi d aḥnin fell-awen. Amin.